Happy birthday, son. Ọ ya adị gị mma, ịnụgo? Nwere ebe eme gị. Ihe eto ka ndị ọzọ bụrụ odogwu. Already amụgo gị bụrụ dimkpa. Ya na odogwu ka ihe abụ, ịnụgo? Nwere ebe eme gị. Anyị ejighị Chai, my people, wonder shall never end. Una never hear wetin dey go on for internet. Hey, make una come hear tori o, my people. Yawa don gas, tori don wowo. Una know about this matter wey dey on ground since how many months now wey concern this our popular Nollywood actor Yul Edochie versus second wife, that's Judy Austin with May Yul Edochie. My people, right now, so there is fire on the mountain. My people, una know say like a few days ago for here, when this Esther Dike come still celebrate 1 year birthday, a lot of people really celebrate that little boy, because if una check am balance, una go see say that little boy no even know one, e no know two. Rather na the mother and the father also, na dem know wetin dem dey do, all those kind thing. Meanwhile, my people, before we go continue this matter today, because today matter, e too hot o, make I offer true wey salute for all of una first. Hello, my correct correct people. Welcome back again to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. If today is your first time you are coming across Lizzie Gist TV channel, you are highly welcome. Thank you also very much for your love and support. For my new subscriber, thank you all. For my old returning subscribers, thank you all, and may God bless you. So my correct correct people, no be small thing dey happen for internet. As me and una dey talk so, this very news wey don surface internet since morning, according to the news be say, since when this Pete Edochie come accept the grandson, that's the Esther Dike, so my people, they say there is fire on the mountain. Say May Edochie don, they don hospitalize am, my people. Hey, make una just pray for May Edochie, oh God. May she survive this whole thing, because right now a lot of people still dey feel say na prank o, na all those kind thing, na dream, abi na dream dem still dey dream, all those kind thing. Plenty talk like that for internet. But right now, till this very video come surface for internet, before a lot of people come believe say, oh, na truth, na truth. They really talk am say blood na blood, no matter what. Una know say, hey, when issue like this don come up, and like, hey, all these grandpa or grandma, they no dey use their grandson or granddaughter take dey play at all, at all. They must find way by means take drag that pikin near body, which is na wetin this Pete Edochie come show to the world. So because una see say the way this man take drag this e grandson near body, and the way e come still dey pray for the son and dey wish am happy birthday and all that, many many things. Now, my people, the koko wey come dey for inside, since how many days now when this matter don dey on internet, na now we dey hear say May Edochie, she even dey hospital as me and una dey talk so. They say May Edochie dey hospital, my people. Na wetin we see for internet o. For those of una wey una never hear the news, me dey tell una now say May Edochie dey hospital, like she dey hospitalized since when this man Pete Edochie take accept this son, because una know say a lot of people don dey talk say na so this Pete Edochie deny the son, na so the Pete Edochie, like, e reject the son from Judy Austin hand, all those kind things. Na so the family reject Judy Austin, but not until this proof and evidence, this very video wey come surface the internet say finally this Pete Edochie come accept this child. Hey, my people, make una just pray. Like, make una just pray for May Edochie. Make God just rescue her. Make God just rescue her, because since all this while, let's be honest o, let's be honest. We fit dey see say this May Edochie dey smile, like she dey smile, she dey do her thing, like all those kind thing, but she dey pass through hell for inside body. She dey really dey feel am, let's be honest. But this Judy Austin sha, e get the way she take dey o. This Judy Austin na just home breaker. Like, na just home breaker. If una go comment section, my people, the way so many people just dey give this Judy Austin gbas gbos here and there, no be small thing. But make una still join hand together, make una pray for Yul Edochie, because na Yul Edochie, that's the first wife, na she, na her matter na e hold me for here, my people. Na her matter na e hold me for here, because wetin dem no go do you, no do am to person. No do am to person, because wetin you know say dem do that thing to you, e go really touch you and e go hurt you. No do am to people or no do am to person. Like wetin this Judy Austin come do to this woman now. Now this woman now don dey hospitalized. Now I no just understand. I no just understand. E make una just pray for her. Make una just pray for her. Na wetin me I just know be that, because the thing, e just be like say this Judy Austin just purposely just do everything, just come in, just scatter everything, scatter that woman happiness, scatter everything wey that woman don suffer, don gather together, don plan, don arrange for so many years. One legbere, like one legbere yeye Brit just come from nowhere, just come scatter everything. Ah, e dey very so painful. E dey very so painful. E dey very so sad, my people. Let's be honest. E dey very so sad. Anyway, I just pray for her quick recovery, because na see, according to the report wey we hear for internet, say she dey very so conscious. Like, oh my God, I just pray make God just survive her and make God just save her and make God see give her quick recover. Make una still pray for her o, because e no easy. Una know na, e no easy. How can somebody just come from nowhere, just come? Ah, na wow, my people. This one, e dey very so sad though. E just dey very so sad. Make una just continue to pray for Yul Edochie, that's the first wife. Make una just pray for her. Make God just strengthen her. Make God just give her more strength, because right now she no go fit fight this battle by herself. She just need God and make her fans all over the world, make dem pray for her. Anyway, my people, make I drop this very video wey come cause kasala for social media. So wey this Pete Edochie, that's the grandfather of the father to Yul Edochie, una know na our popular Nollywood legends, that's Pete Edochie. So the video wey be say e take wish this Esther Dike happy birthday, and wey e still take pray for this their son also. I go leave una make una watch this video, because na this video na e cause wahala for social media. So wey everywhere dey hot, wey come even lead Yul Edochie to hospital. So because even Yul Edochie, she herself, she no even expect wetin this man do. But all the same, wetin don happen, e don happen. Like, we just need to pray say make God just strengthen her, make God just help her through. That just it, because wetin don happen, don happen. This man now don accept the pikin. So wetin don happen, e don happen. Meanwhile, if Yul Edochie no fit bear am again, or if she no fit take am, make she pack her belongings, make she comot for the house, all those kind thing. Na wetin dey play so. So na wetin dey play. Since this man now don accept the grandson, so wetin una expect? Anyway, make I drop this very video for now. I go see una again for my next video. I beg, make una help me like and share this video. Subscribe to this YouTube channel. Turn on the bell notification icon so that whenever I bring a new video, you will be the first person to be notified by YouTube. I go see una again for my next video. Bye, guys. Bye bye. See that we are friends now. Now you over there. Yeah. Enyi. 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 Yeah? Star Dike. Pompo. Fernando Santos. Ọ papa gị bụ ritualist na ọ bụrụ mmụọ. Ọkwa gị ka m mụtara from. Achọrọ m ka ikpe kwuolu ya ekpere ka ebe ọ na-eme. Ngwa Rita kutie. Rita kutie ya ngwa kpere ya ekpere. Stefan's done more than a decent job there. Way back in an unfamiliar position since he came off. So, calmness personified. Pepe, Danilo. Nwa bịa. Happy birthday, son. Ma n'ovu ebe ọ ya adịghị gị mma, ịnụgo? Nwere ebe eme gị. Ihe eto ka ndị ọzọ bụrụ odogwu. Already amụgo gị bụrụ dimkpa. Ya na odogwu ka ị ya abụ, ịnụgo? Nwere ebe eme gị. Anyị ejighị wee kọọ akụkọ. Ee, anyị ejighị wee na-ama atụ n'ihe m na-ekwu. Etu esi wee mara nna gị, anyị ama gị more than amalụ nna gị. Ị ya bụ ezigbo dimkpa, ị na mmadụ aka mana odogwu nara ya aka. Ihe mere esoro gị adịghị gị mma. The Lion of Africa. Lekwa n'anya na egwu a na-atụrụ abụ oburu ụzọ. The most handsome 75-year-old man on this planet. Odogwu. Enyi Nteje. Mmanwụ. Akaba. Ị na-apụ ya akwa akwa n'onye isi ebe a. Ọkwa mana o yikwanụ gị model oyibo. Ntutu ya. Ee, you know, ntutu ọ nwee, I'm so happy about it. Ana mgbe emechara kịta olote na grandfather ya bụ onye Ụmụdịọka. Great grandfather ya. Ọ pụọ. Ọ pụọ. Anyways, thank you, sir. Ọ adịghị mma. God bless you, sir. Daalụ. Thank you.